Дорооболоруу, үтүө киэһэннэн, үтүө күннэн, үтүө түүннэн күндү көрөөччүлэр, бэһэҕээ буолан мин кытайдартан туох атыласпытым дьэрэ. Кус, дьиикэй кус, wild duck диэн суруктаах. Онтуоппулаа буһара турабын уонна эбиитин буоллаҕына сахалыы лапса оҥордум бурдугунан. Онтубун билигин көрдөрүөм эрэ. Дьэ бу куспут буһа турар һэп. Бэлэм буоллаҕына уже ыраастаммыт этэ. Ону тугун буһара туруом бу этин как бы дии. Улахан баҕайы, но мин сыттаан көрдөхпүнэ куурусса курдук сыттаах. Хайда эрэ. Чуотуну сыалаах туохтаах эбит Чо ол да буолар дьиҥнээх кус да буолбатах да буолар иһэр буоллахпыт дии куурусса миин испит курдаһаннан бараммыт уонна биһитини албыннаабыттар диэн буолар. Чэ иһэн баран көрүөхпүт. Билиэн була лапсабын көрдөрүөм. Лапсабын буолла маннык оҥордум. Ютубка хата үчүгэй мастер-класс сахалыы лапса оҥоруута диэн баар эбит. Ону көрөммүн бу үтүктэммин икки ымыт кутар эбиккин. Кыра киһи оҕус иһиккэ уонна кыратык кып-кыратык мас арыыта, кып-кыратык мас арыыта уонна столовай лоска туох уу обычный боростой уу уонна бурдук бэйэҥ көрөҥүн мэһэйэн бараҥҥын хайа тэнитэн бараҥҥын били бөлүөгүнэн тэнитэҕин чап-чараас гынаҥҥын уонна бу быһан бараҥҥын бу маннык лапса оҥороото билэргит буолуо дии хаҕа дьоно элбэх киһи оҥороргут буолуо мин кэлэн били үөрэттэхпинэ дии но бу тугунан оҥорбутум үчүгэй тиэстэм хомнаҕа сиин үчүгэй баайдык олох ыстыбакка хайаабакка главное үчүгэй бурдук туохха наада Уонна дьэ хайыахпыт боруобула Валера маннык лапсалаан буһараар диэбитэ вермишель буолбакка. Уонна бу эбиитин туох хортуоска обязательно. Аны мундирга буһарам аны кыракый хортусканы ылаар диэбит. Онну булбатым. Ол иһин оттон обычный хортусканы ыламмын бу кырбаан бараммын миимэр кутаарбын бэлэмнээн турабын. Үөһээҥҥи уоппун арыйдым. Ол иһин сырдык буолла, хараҥалаай эбит. Хортуоскабын куттум. Араас кытабы туга буспут быһыылаах. Уоҕа. Өбө этэ. Атаах сыалаах, туохтаах баайы. Туус куттум. Уонна хортускатын кутан бараммын хайытыам. Туруору түһэн баран лапсатын кутуом. Уонна дьэ боруобалаан көрүөхпүт. Манна вот бу дьиэтээҕи кылгас блог буолара буолуо скорее һэп. Уйбаноптар каналга угуохпутун буоллаҕына мин бу телефоммуттан телефоммар монтажтыыбын. Онтон хатаан короче Уйбаноптарга бу мин телефоммуттан киирбэтэхпит канал тугар страницатыгар. Ону баҕарап турук киирдээн этэн бу Уйбаноптарга тахсыаҕа дии, если что. Бу иннинэ көрбүт блогкутун лайктааҥ, тарҕатыҥ, дьоҥҥутугар кэпсээҥ, уопсайынан биһи биһи каналбытын, уусун бу тоже элбэх киһи билэрэ буолуо дии. Онон дьон иһин комментарийдаатаҕына, хайаатаҕына үчүгэй баҕайы обратный били сибээс баар диэбиккут дии. Чэ, көрсөххө диэри. Лапсабын кутан эрэбин. Сөпкө гынабын эрэ, сыыһа гынабын эрэ. Манна иһин буһарбатаҕым вообще ынырыгыраатта. Төһө ордубутун типа сэлэйдээх миин курдук буолар буоллаҕа дии. Лоскабын ханна гынан астынни? Ырыгытар Куйаҥай хайаалар ыстаан хаалыктар. Онно курдук. Төһө эриин өр буһараахтыырым эбитэ буолла. Оҕо сылдьан эрэ буһарар этим манныгын. Улаатан бараммын буорбатаҕым ыраттын дииллэр. Наһаа маннык часто вообще испэппитин диэбиккут Хаха эрээт биирдэ эбит. И то үрэҕэрдэххэ оҥорооччу. Барта били бэлэм туунан ин. Онто били дьоммутугар уонна үксүн иһиир буоллахпыт дии. Валера маамалаах паапатыгар ону Онно даҕаны туох буолааччы маннык сахалыы лапсалаах буолах быһыылаах этэ хамыйалаабат буоллахпына. Дьэ, атаа оҕо сыртахпытына бэйэбит наа маннык любой миини маннык оҥорооччубут этэ. Лапсалаах. Хотуола мохоруон иин ылар тууҥкук буоллаай. Мокорон вермишель диэн диэн курдук ылааччыбыт суох хаһан даҕаны Тоҕотун билбэтим. Наар маннык оҥорорбун өйдүүм. Маамам оҥорооччу. Мин буоллаҕына маннык быһарга көмөлөһөөччү мин бэйэм баҕабын. Дьөрү, дьөрү, буһа, буһа туру. Дьөрө миин сойо турар кэмигэр буоллаҕына, бу оҕо мультик көрө олорор бу. Маны көрөбүн, маны көрбөппүн. Бу бээһэ баттаҕын кыртарбыта, бу эмиэ хайаан хаалбыт. Көн туран хаалбыт бу сайынан наһаа туох. Бээ уол красавчик буолбутун наһаа тарбайа сылдьыбыта дии. Десааттан кэлэн баран олорор. Дэбит, Дэбит, иһитэрэ? Десаакка хайдаҕай? Наатугай. Ээ, наатугай диир ити-күтүк. Азыгылыгылакыматик. Хас саастааххыный? Хас саастаах этибитий? Дэбит. Сааһан хас? Ээ, уох. Үс. Аһаа, молодец. Аатын ким диэний? Аатын ким диэний? Эн аатын ким диэний? Эн аатын ким диэний диэбит аатын? My name is David. Айка, my name is David. Фамилия? Айбанов. Айбанов, аха. Эдьэ көрө. Дьээрэ, дьиэбитин көрдөрүөххэ бу дьиэбитин баччаан ылы ман устарык быппыһылаах дии. Манна олорбуппут икки аҥаар сыл буолла сөп. Хаһаайыттар буолааны кытайдар икки хостоох дьиэ диэн. Бу буола таһдьыттан киирэбит. Киирбит курдук хайыам да. Как бы маннык киирэбит сөп. Бу маннык буолар обзор. Сразу типа кухня совмещенная с гостиной диэбит курдук да. Ону бу таптаатахпытына мантыбытын көһөрө бу телевизор маннык, диван ол диэки диэбит курдук. Дьыбаама буоллаҕына бу паапабыт үлэтигэр клиент хата биэрбит этэ сөп. Быраҕаары гыммытын Валера типа ылбытын бу икиэйгэнэ плюс буолуучу баай туохтаах сабыылаах кыбытык тигии курдук диэн хайаабыттар этэ дьоннор. Бу билбээтэ оннук туохтаах оҥоһуулаах. Сахабыт сирин былааҕа бу эмиэ сахалар аҕалан бэлэхтээбиттэрэ былырыын. Уонна бу гирляндаттан Джоннилыын орто уолбун кытары иилбиппит Саҥа дьыл кэмигэр. Бу буола кладовка, бу буолана үөһээ иккис этээскэ тахсар хаһаайыттар үөһээ баран тахсаллар. Уох туппакын. Бу буола ыскылаат курдук, туох бу барыта. Уох маама видео саһадьар. Туппакын. Чэ, тутабыт аха. Чэ, маама видео саһадьар көр. Бу буола кухня. Кыра баҕайы манна олорон аһыыбыт. Уонна оттон манна курдук бу манна метро ааһар һэп, ол иһин манна тыастаах баай буолааччы. Как бы били сир анныгар турар курдук, но били метро үөһэ турар буоллаа дии. Бу обычный сир-сир курдук турар. Газ оһох, холодильник, это естественно микроволновка, там все, что связано с кухней, индиэби курдук. Маннык-маннык уонна барабыт. Бу уотун арыйабын. Бу манна буоллаҕына ванна баар. Манна курдук ванна, туалет, умывальник. Чокойго кирдээх таҥас угар иһин диэн курдук наһаа обзордаабаппыт. Оҕолор хосторо баар. Хайа Эдвард тураатар өйкүмэтэ. Утуйа дии. Оҕолор бааллар. Дорооболоһоҥор оҕолор, көрүҥ. Эдвард Джон Ютубка влог уста сылдьан. Көстүөхтэр баҕарбаттар ини оҕолор. А дальше видео? Просто мээнэ. Эн тууна олороҕун? Играю. Играю дии. Маннык оонньуур күнү быһа дьаайка. Дьэ онтон бу бу биһи утуйар хоспут. Онно киирэбит. Дэвидка бу дьэ бу тортаата эрэ паапата орон таҥмыта. Дьиҥэр баарын баар этэ Биир саха ыалтан ылбыппыт, төрүкүннэр биэрбиттэр этэ. Уонна тобу биһи ороммут. Ол буоллаҕына типа кыратыһыттаах, ол иһин Валералан маннык матара барыстыҥанан бүөлээспитэ. Ону пока устубакка сылдьабыт. Хаҥа орон ылбыппыт, саҥа матрас, индия сыттыын, короче, обновкалаах буолбуппут. Уонна тобу сразу манан таһырдьа көстөрбүт түннүгүнэн. Бу буоллаҕына батареябыт манан радиатор курдук бу маннык баар бу. Короче, регулировкалыыбыт сөп. Оһохпут буоллаҕына газ, отопление, ону маннык бу регулировканан хайыыгын бу. Анныкыннаххына арахсыахтаах диэн һэ. Бу полностью араараҕын маннык. Онтон маннык гыннахпытына билигин холбонуоҕа. Тыш гынна дии, уже это холбонно диэ курдук. Ону бу маннык хэт туоҥҥа туруордаххына дьиэ сойдоҕуна бэйэтэ холбонор. Онтон сылыйдаҕына араахсар диэбит курдук автоматическай туохха инник туруора сатаан диэбиттэрэ. Бу маннааҥы эн туруордаххына уже жестко хаччыбат нааҕар. Ол иһин оннук регулировкалыыбыт. Короче, итинэн баар уонна манан ваннаҕа баар. Ханна баар? Ити турар. Уонна оҕолор хосторо эмиэ инньэ түннүккэ баар. Уонна бу биһиги хоспутугар дьиэ сылаас, үчүгэй. Тоҥмоппут холобур. Түннүкпүт холобур бу аһаҕас турар дии салгылатан. Кухняҕа эмиэ кыратык аһаҕас турар. Бу таһырдьаны көрөбүт манна. Таһырдьа хапсхараҥа аҕыс буолан эрэр быһыылаах. Чаһыы киэһэ бүгүн олунньу алтыс күнэ. Оннук курдук дьэ оройуоммут. Оннуттан, естественно, манна били елка турбутабыт да кыһын, кыһын Саҥа дьыл кэмигэр. Ону кытары бу манна хартыына ылбытым иһин турар. Маннык курдук это скромно туохтук олоробут. Боростойдук. Туох да туохпут суох. Дьэ, миимин куттанар эбит. Оксе. Конечно, убаҕас соҕус буолбут. Мин буоллаҕына бульону иһэрбин сөбүлүүбүн. Ону бу этиттэн боруобалаан көрүөхпүт. Валера буоллаҕына үлэлии сылдьар. Баарына сырды барбыта уонна кэлэ илик. Кээһэ өйдүү кэлэрэ буолуо. Бүгүҥҥэ кус миин иһэрин билэр. Киэһэ оттон кэлэн иһэр буоллаҕа дии, үлэлээн баран. Анна курдук. Дьэрэ обзордаан көрүөм билигин. Мииммин. Оннук курдук гыныахха сөп. Бэйэм көрдөрбөппүн. Дьэрэ. Кэллим аа. Һин майгынныыр эбит чэ. Дьаабылака да. Миин испэккин да, миин иһэҕин? Син майгынныыр эбит, тохтоо билигин биэриэм. Чокуруочу буоҕоҕо бастаан туоххайым? Яблоко хахтаан бараммын холбонуоҕум салҕыы. Дьэ кэллим. Онно ол мииним сойдон. Ба бининэҕи видеобар көрдөрбүтүм дии. Маннык сүөгэй сиибит диэн дии. Баарынан ылбатахпыт, чобу кыра хаалбытын сиэм. Баар маһыҥа дьыппытааны ылбатахпын. Нөһүрдээн сыаллахпайбыт. Чё-то саха эрин куһугар майгыннаабат. Албыннаабыттар елкалар. Куруса миинин курдук хаддэр. Хаас быһылаайаам. Туора мутии гыммыттар кытайдар елкалар. Албыннаабыттар. Wild кус индиир буолуолар өссө. Бу тиитэн буоллаҕына түүлээх ин баҕайы. Ону буоллаҕына иргэнэбин инниэ курдук иһин. Сиэбэппин Хатышабайт кэлэрэ. Туорам дьэрэ билигин этин боруолаан көрөбүт. Кус эбит дуу, суох дуу. Тириитэ буоллаҕына бу түүлээх охсор иһин манныктан мин кэнэбин если честно. Да. Кус буотах курдук. Кус. Ан хаатар да хаас иниэбэтэҕэ мэхэ хайрыыр. Ол иһин кус кыратан иир кыахтаахпын. Явно пахнет курицей. Оччо дегустация А так булаһым наҕаспаабыт этэ. Баачча куска майгыннаабат. Дии олордум. Атаа лэппэппэ. Айгычы. Валера боруобалыыр. Да, дьиннээх кус-кус реально. Аны туран дери. Люда кэлпэр кус буотах курдук диэбитэ. Көрбүтүй бу? Кус. Хыта кус, били дьиикэй кус курдук. Оччоҕо мин амтаным туох буолбутуй вообще привкуһум. Мэханаабар Миинэ эмиэ кус миинэ. Мэханаабар курса курдук толох. Чэ, Валера эр киһи билэр буоллаай. Да, реально дьиннээх кус кус. Кытайдар уһукка биэриэххэ наада диибин. Улахан дуолуҥ. Оруобуна Еще бар була. Дьэ, папабыт оччоҕуна Туох диэн это? булчут киһи билэр. Wild duck диэн это, дьиикэй кус диэн это. Ата Пока час закидайте кустуохха меня наада эбит. туонан тапочками диэки Кус, это кустуом диэммин хайыы дьабын, биэрэтэ дьабын. Кусталахха маннык же, маннык же кусаҕалар буолан холура. Чөккө баайата. Жесткий эмис эбит оны. Пока Люда Валера туун хайыыр истэр эбиккитчэ. Короче, эр дьоннор дактар истимэҥ диэн буолар буоллаҕа. Четко, да. Сахалыы бэйэм соҥорбутум өссө. Кытайдарга Wild Duck диэн. Бу хааметтааҕын Валера хаалабыппыт. Курун бу тириитэ. Мин тириитин хиэбэтэҕим баарын түүлээх баайыт Люда. Курса, ты на плане на ваша? Курса диэн тустал баайы. Ай, Чэ, короче, Тем более туох курсата. Люданы, Люданы үөҕэр эбиккитчэ, короче. Оччотоо тохтаабыккын, рецептордаабыккын дьах. Тоҕо хадалары. Отон баарын А, куспо, рецептор диэн. ага, вкусовой рецептор. Мин куспотах диэбитим дии баарын. Эс, кус кус. Мин ханаабар олох курса курдук вообще амтана да көрүҥэ даҕаны. Наһым наҕас паайата дии. А, погоди. Наҕас. Бу главный дегустатор оценкалаата. Значит, кус эбит. Рекомендует Валерка. Реально кус. Үлэлээн кэлэн баран аһыы олорор бүтээри. Миинэ хоргуннах баар. Америка куһа буолла дии. Таныкка. Скорее. Үчүгэйдэн барта бэлэм кус ыраастан аһа дьарабыт. Көҕөн не буолу араската. Улахан баҕайыта ха. Маҕатайдаһан. Айко. Дьары. Билигин папалыын хайахпыт. Мама, ми, мама, Ну, ми, жестко. миигин картона кайыгына, мама, Эйигин миигин бииди. кайыгына. Аха, чара. Дьэ. Нара билигин маамыт таһабыт. Сахалара бэһэт идэлэри батта. Традиция. Туох хаһыкалааттаабытый? Мама, мама, миигин Тохта. таҕам да мама. Эй, устабын дьэ бу. Бу дьэ, бу дьэ, бу диэбит. Ох, сычара. Ох, туох буоллуҥ ити? Дина буоллуҥ да? Бэйэм блокпун көрө олоробун. Чара, туох хаһыкалааттаабытый? Тон туох а диэһэҥҥэ. А диэҥҥэ. Аха, Люда диэтэхпинэ. А, ким А диэбиккэ, А диэбиккэ хотторор. Мама, Чара, Аха, онно. Мама, миигин бүттэ Хоттор бу киһи хайыбыты? Бажым. миигин кайыгына, мама. Це просто не кайф. Мээнэ се. А. Э диэһэҥҥэ, а диэһэҥҥэ. Ага. Ок, дьара. Мантан нэһиэхтээхпит. Кайыгына, мама. Эн улахан тэҥ ду. Картона миигин кайыгына, Тэҥ быһалаахчы. миигин кайыгына. Эй, гинде. Чэ. Чэ, чэ. Кэ оом көстүөн баҕарар. Ок, туох буоллуҥ ити? Дэвид. Туох буоллуҥ? Папа, миигин Папа аһыы олорор дии, үлэлээн кэлэн сылайбыт. Итэ билбэт сахалыы лапсан диэн хаан диэбэтэх оҕолу. Мама, мин уйабын да? Ээ, уһуйаҕын аа, билин кутуом. Чэ, маннык курдук кылгас блог буолла һэ. Как бы это миин испит курдук, кус миин испит курдук астына буоллахпыт чэ. Сахалыы маннык туохтаах лапсалаах. Уонна оттон аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри, покалары. Лайктаан, комментарийдаан уонна оттон дьонноргутугар эмиэ үллэстиэххитин баара буоллаххытына репостуоххутун, ссылкатын копируйдаан тарҕатыаххытын сөп. Чэ уонна көрсүөххэ диэри. Покалары! Валера. А, диэтин хоттордуҥ маамытай! Эдди дьон сказал. Хайдах маныкынан устубут киһи диэн Хоттордуҥ бата. Просто там ким да тугу да хакалааттаспатахпыт мээнэ хайаа. Хоттордо Валера.